Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahul qauli. Sadaqallahul azim. Kata-kata ta'zim ulôn tuan keu mandum para gurée, keu mandum ulama Aceh nyang na pat mantong beurada, nyang na bansigom Aceh di 23 kabupaten dan kota nyang na di bumoe Aceh. Dan kata-kata ta'zim ulôn tuan keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, baik nyang na di Aceh, di luar Aceh, atau di luar negeri. Bacut lôn neupeusampoe bahwa meunai nyang viral baru-baru nyoe, meunai syedara geutanyoe dari Muslim Rohingya nyang ka trok u peurairan Aceh. Meunurot ulôn tuan, Muslim Rohingya jeuet taseurahkan laju keupada polisi. Ho mantong atau tajeuet taikot mantong peumeurintah Jakarta. Taseurahkan keupada polisi, jadi ho nyang jipeuleueb, jipeuleueb ya awaknyan. Meunyoe hana tapeuleueh lam laôt lé. Dan meunurot lôn tuan, hana payah peumeurintah Aceh atau peumeurintah kabupaten untuk tatampong lé etnik Rohingya nyan, karena akan membebankan geutanyoe peumeurintah. Akan membebani pemerintah. Akan membebani pemerintah geutanyoe pulom dalam keadaan suasana COVID-19 nyoe. Jadi nyan pendapat pribadi, kon komunitas, kon peue. Jadi meunyoe hana tapeuleueh lé Rohingya keudeh u laôt leupas, karena ada anak-anak yang di bawah umur, leubeh gét Rohingya nyan diurus lé pihak imigrasi. Jadi, hana peureulée geutanyoe takomen leubeh-leubeh dan beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh Rohingya nyan. Meuseu tapeugah haba gasa, hanjeuet tacok keu rakan. Karena baru-baru nyoe viral cit di Malaysia, awaknyan jilakée saboh wilayah di Malaysia, yaitu Selayang. Selayang nyan beurusan awaknyan. Jadi timbul saboh masalah rayeuk, sehingga pemerintah kerajaan Malaysia membuat operasi besar-besaran di Selayang. Jadi meunan mantong untuk info supaya rakan-rakan mandum nyang na di bumoe Aceh beupaham kiban etnis Rohingya nyan. Jadi dalam hai nyoe geutanyoe kon benci teuh sesama Islam. Dalam hai nyoe geutanyoe kon hamé taeu sesama Islam. Tetapi dalam hai nyoe geutanyoe pih sebagai rakyat Aceh harus tajaga integritas daerah droe teuh. Ka lheueh takalon awai Rohingya nyang na di Peureulak, bak peunampungan Peureulak, banyak hai-hai, le hai-hai nyang dipeugét nyang hana gét lé awaknyan. Lagée contoh jipiep ganja ka jidrop. Lagée contoh cobaan pemerkosaan kepada jururawat atau perawat. Dan hai-hai laén nyang diplueng daripada peunampungan, awaknyan memang awak ka teubiasa hidup keras. Jadi untuk tatampung, tajak peuleumbot, tajak peuudeb mungkin han ék jitheun, maka akan jiplueng. Jadi sekian mantong dari ulôn tuan, nyoe kon masalah hana sosial sagai sesama Islam, nyoe masalah integritas sebuah daerah. Masalah tajaga, tapeuseulamat daerah droe teuh. Nyan ban syedara meutuwah. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.